көздерім тек сені іздей күнде. Неге маған ұйқы бермей түнде? Сағынышым сізбен жетпейтін күйде. Сенің шаруаларың бітпейтін мүлде. Сенің бүгін көңіл күйің жоқ қой неге? Әр нәрсені ойлап уайымдама бекер. Сенің еріндерің тәп тәтті шекер. Қане суреттерді WhatsApp-тан жібер. Жылдар және де айлар уақыт тоқтамайтысын ба? Өмір бір қинайды бірақ құлақ байт кім бар? Жанды түсінетін тек бір адам тыңда. Жүрегім суға